Айыусы ауылы халҡы һеҙҙе ихлас сәләмләй. Тыңлағыҙ, тыңлағыҙ, йәйге байрам, бөгөн байрам, кәкүк сәйен үткәрәбеҙ. Кәкүк сәйе, кәкүк сәйе, бөтәһе лә килһендәр, байрамыбыҙға рәхим итһендәр. Ә хәҙер һеҙҙең алдығыҙҙа оҫталыҡ дәрестәре бар. Ҡарайбыҙ, шунда киләбеҙ, ҡарайбыҙ. Сәйҙәр, кәкүк сәйҙәре әҙерләгәндәр ҡыҙҙар, ҡарағыҙ әле, тәмләп тә ҡарайһығыҙ. Рәхим итегеҙ. Килегеҙ, кил. Ҡарайбыҙ, тәмләп тә ҡарайбыҙ, эсеп тә ҡарайбыҙ. Ниндәйерәк була икән кәкүк сәйе? Ҡул эштәрен ҡарайбыҙ, оҫтабикәләрҙең нисегерәк эшләй икән? Беренсе беҙҙең кем тора бында? Иралина Зәлиә, йүкә сәйен әҙерләгән. Хәҙер тыңлап ҡарайыҡ. Ниндәй, нисегерәк итеп әҙерләне икән? Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар. Әле беҙҙең йүкә сәскә атҡан ваҡыт бит инде. Бына һеҙгә рәхим итеп йүкә сәскәһен сәйен әҙерләп китерҙек. Килегеҙ, йүкә сәйен эсеп ҡарағыҙ әле. Нисегерәк икән? Тәмле микән? Килегеҙ, кил. Тәмләп ҡарағыҙ. Файҙалы. Хәҙер әйтеп китәр ул, хужабикәбеҙ. Кругом нас гоняет. Нам же 50 трансляций надо. Килегеҙ. 27. Сколько? Эйе, һаны икән. Әйҙәгеҙ. Һаумыһығыҙ, айыусылар. Беҙ һеҙгә Түрешле еренән, Түрешле еренән һеҙгә бына сәйҙәр алып килдек. Кәкүк сәйенә йыйылдыҡ. Әйҙә, рәхим итегеҙ, әҙерләнгән аш-һыуҙарҙан ауыҙ итеп китегеҙ. Кәкүк тауышы бигерәк матур, моңло итеп ҡысҡырһа, кәкүк сәйе тәмле була, төрлө белән ҡушылһа. Мәтрүшкәле сәй табында, сихәтләре үҙендә, тирләп төшөп сәйен эсһәң, нурҙар балҡыр йөҙөңдә. Ҡарағаттың япрағынан төнәтмә шифа була. Тымау тейһә бер эсеүҙән йәндәргә сихәт була. Ҡан баҫымың күтәрелһә, ярҙамға килә болан. Сәйгә ҡушып эсәр өсөн сәскәһен Тойорһоң әле бына. Нет. Беҙҙең бында сәйҙәре бар, ғаиләнең Гөлбаҙандан килтерелгән. Тәмләп ҡарағандар, ниндәй генәләре юҡ. Килегеҙ булғанда беҙҙең тағын кем һөйләй? Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, сәйҙәрегеҙҙе маҡтағыҙ әле. Рәхмәт, тәмле кәстәр бар, уларҙы ла ашап ҡарағыҙ. Сәйҙәрегеҙ бирелә булғандай. Юкә чәйләре. Бынысы менә юкә чәйе. Бынысы зверобой, зверобой чебрец. Бынысы беҙҙең чия яфрағы. Ҡарлыған. Ҡура җиләге. Шундай смесь. Бынысы инде лимонный, лимонник дип атала. Әйе. Бынысы менә Наиля Нурисламовна үҙе иван чай. Үҙе җыйып, үҙе киптереп, менә шундай чәй алып килде. И анда шиповник. Шиповник и иван чай. И бездә традиционный инде ажаргалар ул коймак чәйгә, бал, чак-чак. Ай, татарлар сүтләп чәй эчәләр. Булды? Рәхмәт. Әйе, булды, рәхмәт. Рәхмәт, ҙур итеп сәйләре нисек, тәмлеме? Ә? Бында тағы беҙҙең Давай Федоровканан бар. Сәй әҙерләү, сәйҙәгеләр үҙегеҙ менән таныштырып китегеҙ. Әйҙәгеҙ. Китегеҙ әле үҙегеҙҙең сәй тураһында. Никита Алексеевич, останешься без ничего. Вкусно. Она-то сама может подойти. Надо быстрее. Принцесса Нури. Разделовка. Магия Бергамота. Принцесса Нури. Майские лесные ягоды. Гордеев. Бында бөтөн аптекалар тапһаң була. Рәхмәт барығыҙға ла. Рәхмәт. Ә хәҙер бында ҡул эштәрен ҡарап китәбеҙ. Ҡыҙҙар, ай, Юрматы ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ беҙгә, үҙ бирегә. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Ҡыҙҙар, Юрматы ҡыҙҙары килә торғоҙ. Бында мастер-класс әйҙә, бында. Килегеҙ, бында. Алиса. Аппликация. Юрматы ҡыҙҙар, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Әйҙә, әйҙә. Ҡыҙҙар, килегеҙ. Я сейчас покажу Николаю. Рәхмәт. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар. Һеҙгә һүҙ бирелә. Килегеҙ. Юрматы ҡыҙҙары, әйҙәгеҙ, кәкүк сәйе нисек әҙерләнгәнен күрһәтә. Килегеҙ. Рәхим итегеҙ. Әсәйҙәр, еңгәйҙәр, апайҙар, һылыуҙар. Кәкүк сәйенә тәмле томдо сығарығыҙ тиҙерәк. Йыланда бигерәк тәмле. Сәк-сәк, бәлеш, бауырһаҡ. Етте сығып яларға, яланға кәкүк сәйе эсер саҡ. Әйҙәгеҙ, хәҙер йыр ҙа йырлайбыҙ. Баянистар, әйҙәгеҙ бында килегеҙ эргәгә. Ривал, әйҙәгеҙ. Ривал. Ривал, һеҙҙе көтәбеҙ. Ривал, һеҙҙе көтәбеҙ. Шамил, һеҙҙе көтәбеҙ, әйҙәгеҙ. Беҙ алында киябеҙ, беҙ алында киябеҙ, беҙ гөбөнә киябеҙ. Тыуған еребеҙ айымсы шуңа өңләп киябеҙ. Тыуған еребеҙ айымсы шуңа өңләп киябеҙ. Ай гөлдәр итәйем дә, ай гөлдәр итәйем. Ай гөлдәр итәйем дә, ай гөлдәр итәйем. Данлы беҙҙең тыуған яҡ, Ағын-Түрә ауылы. Данлы беҙҙең тыуған яҡ, Ағын-Түрә ауылы. Балирҙарҙы яулағандар башҡортондоң батыры. Балирҙарҙы яулағандар башҡортондоң батыры. Ай гөлдәр итәйем дә, ай гөлдәр итәйем. Ай гөлдәр итәйем дә, ай гөлдәр итәйем. Сәйе байрамына рәхим итегеҙ беҙгә. Сәйе байрамына рәхим итегеҙ беҙгә. Уйнап көлөп, йырлап, бейеп, күңел асайыҡ бергә. Уйнап көлөп, йырлап, бейеп, күңел асайыҡ бергә. Ай гөлдәр итәйем дә, ай гөлдәр итәйем. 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 Килеп еттек яланға, сәләмләйек ер һыуҙы. Имен аман йәшәнек, бына тағы йыл уҙҙы. Тыңлағыҙ, тыңлағыҙ, йәйге байрам, бөгөн байрам. Кәкүк сәйен үткәрәйек, самауырҙы түңкәрәйек. Бөтәгеҙ ҙә килегеҙ. Апайҙар, инәйҙәр, еңгәйҙәр, балалар, һеҙҙе яҙ, йәй байрамы кәкүк сәйе менән ҡотлайбыҙ. Ҡайҙа беҙҙең йәйебеҙ? Йәй килә. Һаумы ҡояш, һаумы яҡты көн, һаумы урман, ҡамышлы күл, һаумыһығыҙ болон турғайҙар, аҫыл ҡанат һабан турғайҙар. Йомшаҡ килгә рәхмәт һиңә, ямғыр һыуын килтер беҙгә. Рәхмәт һиңә, хәтфәйем, һыйҙарыңды тәтей ирем. Аҡ самауырҙар ҡуяйыҡ, тәмле булһын сәйебеҙ. Кәкүк сәйен байрам иткәс, матур килер йәйебеҙ. Балалар, ишетәһегеҙме? Кәкүк килгән. Ҡайһы ҡолағығыҙ белән ишеттегеҙ? Уңы беләнме, һулы беләнме? Уң ҡолаҡ белән ишеткәс, Гел яҡшы хәбәрҙәр генә ишетеп тораһығыҙ йыл буйы. Амин, шулай булһын. Кәкүк килә. Ҡарағыҙ әле, кәкүк килә. Мин дә килдем ҡунаҡҡа, һыйҙарым уңған түгел, йыйып-йыйып ашаһын, иң өлгөрө шул булыр. Танышайыҡ, мин кәкүк. Ә һеҙ беләһегеҙме, нишләп кәкүк байрамы үткәрәләр ул? Кәкүк беҙҙең менән кил. Борон-борондан башҡорт халҡында ҡоштарға табынып йәшәр булғандар. Әлеге көндә лә беҙҙең кәкүк, ҡарға кеүек ҡоштарыбыҙ беҙгә күп файҙа килтерәләр. Әле кәкүкте шуға күрә ҙурлайҙар. Кәкүккә ни өсөн ундай исем биргәндәр икән, беләһегеҙме? Юҡмы? Хәҙер әйтеп китәм. Кәкүк ул һөйгәнен яуға оҙатҡастан ныҡ һағынып, ер толомдарын үргән һайын, эй, тәңрем, әйләнһәм һепсе ҡошҡа, тип теләгән. Берҙән-бер көндө тәңре быны ишетеп, уның толомдарын ҡанатҡа әүерелдергән. Осоп китеп, үҙенең һөйгәнен эҙләй ҙә йөрөй икән. Гел йомортҡаларын һала, ләкин баҫып сығарырға уның түҙемлеге етмәй. Һаман һөйгәнен эҙләп йөрөй ти. Хатта ул үҙенең исемен дә онотҡан, иптәшенең генә исемен әйтеп, кәкүк тип ҡысҡыра икән. Ә беләһегеҙме, улар файҙалымы ул ҡош? Файҙалы икән, бик күп зарарлы бөжәктәрҙе ҡыйрата икән. Шуның өсөн файҙалы икән. Ҡоштарға һаналған. Шуның өсөн кәкүк, сәйен, ҡарға бутҡаһы байрамдары үткәргәндәр. Аларҙың өсөн игендең ишелеп уңыуын, йылдың матур килеүен, ямғырҙың ваҡытында яуыуын һорағандар был ҡоштарҙан. Әйҙәгеҙ, балалар, сәй эскәнсе бер уйын уйнап алайыҡ. Нәмә уйнайбыҙ? Кемдә үгеҙ йөҙөгө? Кемдә түгел? Йәмилә Ләйли үгеҙ йөҙөгө. Ай, әҙегеҙ ағай, ниндәй заказ бирәбеҙ? Заказ? Бейе, бейе. Thank you. Рамил. Шундай юла булған, ямғыр саҡырыу юлаһы булған, һыу һибешкәндә ололар, йәштәр, балалар. Әйҙәгеҙ әле беҙ ҙә һыу һибешеп алайыҡ. Яу, ямғырым, яу, яу, ямғыр, яу, саҡта кистерем, илгә ҡытлыҡ килмәһен, игендәрҙе үҫтерһен, ямғыр яу, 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 беҙ булайыҡ һау, һау. Yalınlar yavrum. Көләйек тә, шәп байрам кәкүк сәйе. Тәңребеҙгә күреп, рәхмәттәр әйтеп, ағасҡа суҡтар эләйек. Яман күҙҙән яҡлаһындар, бәхетлекте һаҡлаһындар. Юҡмаһын беҙгә сирҙәр, изге килһендәр йылдар. Ғәҙеллекте яҡлаһындар, именлек теләһендәр. Шулай бул. Эй, ҡөҙрәтле Хоҙайҡайым, һәммәбеҙгә етә көсөң. Иҫәнлектә, һаулыҡта бергә йәшәргә яҙһын, имен килһендәр йылдар. Амин, шулай. Балалар, кәкүктәр ауылға осоп килһә, элек ололар, аслыҡ була тия торғайнылар. Шуға күрә ағас төбөнә кәкүк ҡунған, һөт, ҡатыҡ ҡуйған булғандар. Беҙ ҙә мына кәкүкте ризалатып, ағас төбөнә һөт ҡуйҙыҡ. Йылдар матур килһен, амин. Етеп килә йәмле йәй, кәкүккә сәй эсерә. Матур килһен йырыбыҙ, йәшәһен ер әсәбеҙ, йәмле йәйҙәр йәйләрбеҙ, байғыйҙарын тәмләрбеҙ. Матурлыҡты һаҡлайыҡ, теләктәрҙе аҡлайыҡ. Амин. Ә хәҙер беҙҙең үҙ эшмәкәр түңәрәктәренә һүҙ бирелә. Нурия апа, һеҙҙең шиғырығыҙҙы әҙерләй тороғоҙ, әйҙәгеҙ тиҙ генә. Әйҙәгеҙ, Нурия апаға. Үҙенең шиғырҙарын яҙған Аюса ауылының яҙыусыһы бар. Бер кис эсендә генә кәкүк байрамын ишеткәстән буласағын, шунда уҡ шиғыр күстәнәс әҙерләгән. Нурия апа, һеҙгә һүҙ бирелә. Ауылдаштар, ҡунаҡтар, бөтәгеҙҙе лә байрам белән. Беҙҙә улай кәкүк сәйе байрамдары беҙҙә үткәрелгәне юҡ ине. Яҡшы шулай традиция булһын, йылда үткәреп торға булһын, йылдар имен, иҫән һау булайыҡ бөтәбеҙ ҙә. Бәләкәй генә шиғырымды һеҙгә уҡып ишеттерәйем. Йәмле яҙҙар етһә, туйында ишетелә кәкүк тауышы. Кәкүк, кәкүк, көндәр буйы түгә микән күңел һағышын. Бала-саға кәкүк тауышын һанай. Бер, ике, өс, күпме ғүмер бар. Һәр кемгә ул бәхет кенә юрай. Йәшәгеҙ тип, бик оҙаҡ йылдар. Боронғонан ҡалған матур йола, әҙерләнә ауыл байрамға, күршеләре менән йыйылышып, ҡырға сыға кәкүк сәйенә. Ҡайнап сыға ятыр самауырҙар, түшәлгәндәр матур балаҫтар, ә уртала тәмлекәстәр тора. Түҙмәй көтөп тора балалар. Өләсәйҙәр әле ашыҡмайҙар. Рәхмәт уҡый улар Хоҙайға. Изге яҙҙар килһен, иген, бесән уңһын. Доға ҡыла, һорап Хоҙайҙан. Һөйөнәләр һалҡын ҡыш уҙғанға, балаларға һаулыҡ теләйҙәр. Күктәр аяҙ, илдәр тыныс булһын, имен булһын тиеп, донъялар ишеткәндәй изге теләктәрҙе яңғырап китә кәкүк тауышы, мәтрүшкәле сәйҙәр таратыла, гөрләп тора байрам табыны. Кәкүк сәйенә тип йыйылғанбыҙ. Беҙ Гүзәл йырлай беҙҙең Аҡшупан. Хәйерле көн, айырсылар! Сәрбәҙән сәләм! Башҡарыуында бейеү Ләүсәтин. Ҡаршы алабыҙ йәш бейеүсебеҙ. Килгән ҡунаҡтарға һүҙ бирелә. Әссәләмәғәләйкүм. Әйҙәгеҙ, йәш йөрәктәр, рәхим итегеҙ. Азнаева Аделина, әйҙә, рәхим ит. Лирик бейеү. Каршы алығыҙ, тағы бер йылдыҙыбыҙ беҙҙең. Новофедоровка ҡыҙҙарына. Йәгеҙ, рәхим итегеҙ. Бар. Шарипова Алиса. Ҡайҙа булды? Әле генә шунда. Thank Сапҡын булды был ҡыҙыҡай беҙҙең. Хәҙер тағын бүлек алғандарға бирелә. Әйҙәгеҙ, ҡыҙҙар, ауыл көйҙәре яңғырай. Йыраҡ араларҙы яҡын итеп килгән ансамбль. Рәхмәт. Ә хәҙер һүҙ шулай йыраҡтан ҡунағыбыҙға бирелә. Түбән Осланан. Бәйрәм белән. Гөлсихра йырлай. Nasip yarım diye de өлөшөңә Әйләнә ул бу донъяда иң ҡәҙерле кешеңә. Насип ярым, балаларым, ғүмеремнең ағышы шул булады ҡатын-ҡыҙының бәхет тулы яҙмышы. Насип ярым, Афарин! Адарияға һүҙ бирелә. нисектә тормош менән һүҙгә һүҙ килергә, яҡын дуҫтар кеүек бер ултырып килештерергә. Инде яй таба тормош як-якка асып йөргәннәргә, илһендәр әйдә, илһендәр елдәр әйдә. Тормош як-якка дүртә, донъяны туғратып, илһендәр әйдә, илһендәр елдәр әйдә. Донъяны туғратып, илһендәр әйдә, илһендәр елдәр әйдә. Рәхмәт. Беҙҙең тағын йыраҡтан килгән ҡунаҡтар бар. Зәлиә менән бергә Түрешле ансамбле. Нисек атала? Солпан онотоп торам. Әйҙәгеҙ, Солпандар, рәхим итегеҙ. Туған телем, минең моңло телем, әсәм биргән изге телем, сафландыра, рухландыра минең ғәзиз башҡорт телем. Туған телем, минең данлы телем, күпте күргән алтын телем, күңелдәрҙә, йөрәктәрҙә йөрөтәм халҡымдың телен. Башҡорт телендә Вахитова башҡарыуында Бөрйән бейеүе, Бүреҡаҙған ауылы. Рәхмәт. Ҡаршы алығыҙ. Һеҙҙең алдығыҙҙа Новофедоровка аҡ инәйҙәре сығыш яһай. Һау булығыҙ, аҡ ҡайындар. Thank you. Һеҙҙең алдығыҙҙа Тюрүшләнең ағ инәйҙәре. Шамилға һүҙ бирәбеҙ. Рәхим итегеҙ. Байрамдар менән барығыҙҙы ла. Тағын түрішілерге һүҙ бирәбеҙ. Тағын бер йыл күстәнәстәре бар. Thank you. Әйҙәгеҙ. Килегеҙ ҙә керегеҙ, килегеҙ ҙә керегеҙ ҙә, уйнағыҙ ҙа көлөгөҙ. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Матурлата бит әле, матурлатып бейеүҙәре, күңел аса бит әле. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Иҙәндәре бөгөлһөн, ана шулай бейегәндә бар донъялар гөр килһен. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Йөҙҙәрегеҙ ай икән, һикереп төшөп бейеүҙәре ул да бер ғүмер икән. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Гөлләлә, гөлләлә, гөлләйләләйем. Кәмәләре һәнгетсәк, арбалары ҡаптырсаҡ, кәкүк сәйе булды тамам, инде килде ҡайтырсаҡ. Имен торһон донъялар, күрешербеҙ яҙ һайын. Хәҙер шуны әйтәһем килә, был байрамды ойоштороусы беҙҙең спонсорҙарыбыҙға ҙур рәхмәт. Иҫән-һау эшләрендә, ғаиләләрендә гел шатлыҡтар, ҡыуаныстар булһын. Ошолай итеп ауылды йәмләп торһондар. Ҡунаҡтарға, һәр береһенә килеүселәргә ҙур рәхмәт, ойоштороусыларға ҙур рәхмәт. Ә хәҙер беҙҙең бына оҫталыҡ дәрестәре күрһәттеләр бит инде сәй менән. Шуларға бәләкәй генә күстәнәстәребеҙ бар. Бирегеҙ әле. Ҡайтҡас бергәләшеп сәй эсәрбеҙ.